beten. Seigneur, mon âme te dit merci pour ton amour, pour ta présence en Seigneur. Merci Seigneur. Comme un instrument, mon Dieu, mon roi, que tu vas utiliser. C'est en commençant par moi-même, mon Dieu, mon roi, afin que tu puisses parler ce soir. Car ta parole est puissante, elle est vivante, elle est plus puissante qu'une épée à double tranchant. Oh, qui créature, Seigneur, est cachée devant elle. Elle pénètre jusqu'à la division, Seigneur, de l'âme et de l'esprit, des jointures et des moines. Ni créature n'est cachée devant elle. Elle juge même les sentiments et les pensées du cœur. Seigneur, je dis que cette parole soit un couteau qui va opérer ce soir une opération sans cicatrice, sans médicament. Au nom de Jésus-Christ, que nous avons été priés. Amen. Amen. Nous allons lire dans Maman Emma aide-nous. Mama Emma wird uns helfen. Genèse. Genesis. Oui. Genesis 25. Deuxième verset. 10. Vers. Genèse 25, verset 10, il dit ceci. À 19, il dit ceci. Voici la postérité d'Isaac, fils d'Abraham. Abraham engendra Isaac. Isaac était âgé de 40 ans quand il prit une femme, Rebecca, fille de Bethel, la mère de Padaraam, et sœur de Laban, la mère. Isaac implora l'Éternel pour sa femme, car elle était stérile. Et l'Éternel l'exauça. Rebecca, sa femme, devint enceinte. Les enfants se heurtaient dans son sein, et elle dit, s'il en est ainsi, pourquoi suis-je enceinte? Elle alla consulter l'Éternel. Et l'Éternel lui dit, des nations sont dans ton ventre, et deux peuples se sépareront au sortir de tes entrailles. Un de ces peuples sera plus fort que l'autre, et le plus grand sera assujetti au plus petit. Le jour où elle devait accoucher s'accomplir, et voici il y avait des jumeaux dans son ventre. Le premier sortit entièrement roux, comme un manteau de poils, et on lui donna le nom d'Isaou. Ensuite sortit son frère, dont la main tenait les talons d'Ésaü, et on lui donna le nom de Jacob. Isaac était âgé de 60 ans lorsqu'il naquit. Alléluia. Alléluia. Je crois que quand la parole de Dieu est lue, Gottes Wort gelesen wird, sollte man aufstehen. Alléluia. Je crois que le Seigneur a passé son message. Der Herr hat seine Botschaft gerade gegeben. On parle de Rebecca. Wir reden von Rebecca. On a déjà prêché ce message. Diese Botschaft wurde schon gepredigt. Tu as déjà entendu parler de ce message. Du hast schon über Rebecca gehört. Mais le Seigneur m'a dit de recommencer. Aber der Herr sagt, ich soll es wiederholen heute. Denn heute ist ein anderes Tag. Alléluia. Alléluia. On nous parle de Rebecca. Es wird gerade über Rebecca gesprochen. Qu'elle était stérile. Sie war steril, unfruchtbar. Et elle était mariée. Und sie war aber verheiratet. À un homme. Mit einem Mann. Qui s'appelait Isaac. Der Isaac hieß. Qui est le fils d'Abraham. Der Sohn Abrahams. L'homme de la promesse. Der Mensch der Prophezeiung. Isaac était un fils de promesse. Isaac war ein Sohn der Prophezeiung. Normalement, il ne pouvait pas, sa femme ne pouvait être. Normalerweise hätte er keine Frau haben müssen, die steril war. Alléluia. Alléluia. Et Rebecca. Und Rebecca était, je vais dire, sa femme ou sa cousine par alliance. War seine Frau oder seine Cousine durch den Bund.
Isaac avait, on parle maintenant de temps 40 ans. Quand il avait épousé Rebecca. Als Rebecca heiratete, war 40 Jahre alt. Et quand les enfants sont nés, Als die Kinder zur Welt kamen, Isaac avait 60 ans. war Isaac 60 Jahre Le temps alt. a passé. Die Zeit ist dann vorbeigegangen. Alléluia. Halleluja. Cet homme Dieser Mann a regardé un jour sa femme. hat eines Tages seine Frau angeguckt. Je crois les 20e année. Das habe ich im 20. Jahr. Cette femme n'enfantait pas. Diese Frau konnte nicht gebären. Il a regardé la femme. Er hat die Frau angeguckt. Il a pensé à beaucoup de choses. Er hat an viele Dinge gedacht. S'il avait pensé comme moi autrefois, Hätte er wie ich damals il gedacht, allait dire, mais tu es bon à dann hätte er sagen können, ja, was will ich mit dir? Au bon d'arrêter. Oh, du bist kein Kind. C'est-à-dire qu'au bal, Ich gehe eine andere Frau einfach qu'est-ce que heiraten. tu fais dans la maison? Was machst du in mein Haus? D'abord, c'est pas moi, c'est mon père qui t'a choisi. Das ist mein Vater nicht ausgedacht, nicht ich. Cet homme allait dire de n'importe quoi. Er hätte wirklich die Blödsinn zu seiner Frau sagen können. Il a discerné. Aber er hat wirklich Alléluia! Il a examiné le problème. wirklich überlegt und Il begriffen. s'est dit, cette femme, Und er sagte, diese Frau, c'est le cadeau de mon père. das ist wirklich das Geschenk meines Vaters. Parce que moi, je n'avais pas cherché cette femme. Ich habe es nicht gesucht. Mon père, comme il m'aimait, Mein Vater, der mich sehr liebt, il n'a pas voulu wollte er que nicht, j'épouse n'importe quelle dass ich femme. irgendeine Frau heirate. Il a choisi pour moi une belle Er hat femme. mir eine hübsche Frau auserwählt. Et cette femme est venue chez moi. Und diese Frau ist jetzt bei mir gekommen. Elle était toute belle. Und sie war sehr hübsch. Peut-être que 20 ans, elle a changé de forme. Vielleicht nach 20 Jahren hat sie eine andere Form. Elle a peut-être grossi. Vielleicht ist sie dicker geworden. Mais je l'aime. Aber ich liebe sie. Elle n'a pas d'enfant, je l'aime. Sie hat kein Kind, aber ich liebe sie trotzdem. Et dit, mais Seigneur, Und er sagte, Gott, qu'est-ce que je peux dire à cette femme? was kann ich diese Frau sagen? Les jours que la femme était venue, lisons la Bible. Als diese Frau gekommen ist, hast du die Bibel lesen. Sa mère était morte, Die Sarah. Mutter starb, La Sarah. Bible dit qu'Isaac avait Die Bibel aimé sagt, Rebecca. Isaac liebte Rebecca. Il s'est consolé de la disparition de sa Er mère. hat sie getröstet, weil die Mutter gestorben ist. C'est-à-dire que Rebecca avait remplacé sa mère. Rebecca hat Alléluia! Gloire! Parce que cet homme a pensé comme Isaac. Dieser Mann hat wie Isaac gedacht. Moi aussi, j'étais dans le ventre d'une maman Ich comme war elle. auch ein Bauch von einer Frau, eine Mutter wie sie. La façon dont ma mère avait souffert pour Die moi, Art und Weise, wie meine Mutter für mich gelitten cette femme hat, aussi souffre. diese Frau leidet Donc elle ebenfalls. est ma mère. Sie ist auch meine Qu'est-ce que je Mutter. dois faire maintenant? Was kann ich für sie tun? Est-ce que je vais l'insulter? Soll ich sie Est-ce que je beleidigen? vais dire que pardon? Soll ich sagen, verschwinde? Je vais épouser une autre femme? Soll ich eine andere Frau Et heiraten? c'est l'Éternel qui m'a donné cette femme. Denn der Herr hat mir diese Frau gegeben. Halleluja. Quand il est arrivé à ce point-là, Als er diesen Punkt que angekommen c'est ist, l'Éternel, dass der Herr, le Dieu d'Israël, der Herr Israel, qui der m'a Gott donné Israel, cette femme, ihm diese Frau gegeben hat, il s'est retourné vers l'Éternel. hat er sich wirklich zu Gott gekehrt. Alléluia! Alléluia! Halleluja. Il s'est retourné vers Isaac l'Éternel. wendete sich zum Herrn. Il dit maintenant je vais invoquer Er l'Éternel. sagte, jetzt werde ich den Herrn rufen. Isaac a pensé à l'ancien Isaac temps, hat an diese alte Zeit gedacht, quand son grand-père Adam et Ève ont péché. als seine Großeltern sündigten, La Adam und malédiction Eva. qui était sur son Dieser grand-père. Fluch, was über sein Großvater war. Alléluia. Halleluja. Maman Emmanuel, nous, ce n'est pas Aber ma in mein Lied ist es nicht mein En Wort. Genèse 3, Genesis 3, 15 15 ou bien 16, dis- oder 16. lis 15 à 17. Lies 16 bis 17. Je mettrai inimitié entre toi et la femme, entre ta postérité et sa postérité. Celle-ci t'écrasera la tête et tu lui blesseras les talons. Il dit à la femme, j'augmenterai la souffrance de tes grossesses, tu enfanteras avec douleur et tes désirs se porteront vers ton mari, mais il dominera sur toi. 17, le verset 15 et 17. Il dit à l'homme, puisque tu as écouté la voix de ta femme et que tu as mangé de l'arbre au sujet duquel je t'avais donné cet ordre, tu n'en mangeras point. Je sais, le sol sera maudit à cause de toi. Arrête-toi, ma soeur. Alléluia. Halleluja. La révélation, c'est quoi?
Was ist die Offenbarung? On avait dit la fois passée Wir sagten letztens, que la femme c'est la terre. dass die Frau die Erde ist. Parce que dans la terre il y a Denn tout. in der Erde gibt es alles. Il y a du sel, du sucre, l'or, le diamant, alles, tout. Diamant, alles. Mais on dit à l'homme que la terre sera maudite à cause de toi. Aber der Herr sagte zum Mensch, die Erde wird verflucht. Isaac a pensé à ça. Isaac hat an diese Worte Parce gesagt, que c'est moi qui est l'auteur de cette bin éternité. ich der Autor von dieser Sterilität. Je dois demander pardon à l'Éternel. Ich muss um Vergebung Je dois bitten. invoquer Ich muss l'Éternel. dem Herrn jetzt rufen. Il doit changer la situation Er d'avant. muss die Situation meines Lebens Il verändern. doit changer la situation de ma femme. Die Situation meiner Frau verändern. Un homme de prière. Ein Mann des Gebets. Isaac a prié. Isaac Dieu betete. a exaucé la prière. Der Herr hat sein Gebet La erhört. femme est tombée enceinte. Die Frau wurde schwanger. Merci maman. Alléluia. Gloire au Seigneur. Der Herr sagt aber, Isaac a prié. Dieu a exaucé la betete prière. und Gott hat dieses Gebet Est-ce que tu pries erhört. pour ta femme? Betest du für deine Frau? Alléluia. Halleluja. Voilà, la femme est enceinte. Die Frau wurde schwanger. C'était la joie. Das war die Mais Freude. un problème se pose. Aber ein Problem setzt Les sich. enfants vont bouger dans le Die ventre de la Kinder femme enceinte. bewegen sich in dem Leib der Je dis Frau. la conception de Rebecca, Die Konzeption Rebekkas, c'est comme si on dit qu'elle a yabi Jésus. das war als Alléluia. Wow. C'est quelqu'un qui a reçu Jésus dans sa vie. ob jemand Gott in seinem Leben empfangen hat. Maintenant, cette parole va croître. Dieses Wort muss jetzt wirklich zu Fleisch werden, muss hineingehen. C'est-à-dire que cette femme, on avait réparé les ovaires, les malamatrices. Alléluia. Herrlichkeit. À un moment donné, j'étais stérile comme Einen Rebecca. gewissen Moment war ich genauso steril wie Rebekka. Je vais prendre seulement juste un petit morceau. Ich nehme nur ein ganz klein Teil, nicht On alles. m'avait opéré pour la première fois. Ich wurde zum ersten Mal operiert. La deuxième, le docteur m'a dit après 3 mois, tu peux concevoir. Und der Et tout Arzt était- sagte zu mir, nach La 3 vie, on est Monaten pas. kannst du gut gebären und das war alles weg. J'étais dans la joie. Ich war erfreut. Le troisième mois, je m'amène chez Im le 3. médecin. Monat gehe ich zum Arzt. Le même médecin, Derselbe Arzt il me regarde. schaute mich an. Il me regarde. Er schaut mich an. Il dit, oh, Er sagt, oh, il y a encore un kyste. es gibt noch Un grand kyste, c'est là où se pose l'enfant. Und genau da, wo das Kind ist, war diese C'est-à-dire que Krankheit. tu ne vas pas concevoir Das heißt, du si kannst, tu n'acceptes pas la deuxième opération. du kannst dich gebären, wenn man dich nicht zum zweiten Mal operiert. Mettez-vous à ma place. Stellt euch mal an meiner Le Stelle. discernement est venu. Und dann überlegte Je ich. n'avais pas accepté de signer sur le champ. Ich habe es nicht akzeptiert zu überlegen, dass er mich J'ai operiert. posé la question au médecin. Ich stellte diesen Arzt Vous die m'avez Frage, opéré. du hast mich schon operiert? Ce n'était pas par les laser. Das war nicht durch den Laser. Das war wirklich ein Licht operiert. Mein Bauch wurde wirklich in 2 Hälften Vous geteilt. aviez enlevé le mien. Ihr habt diese Krankheit Et wieder von mir 3 mois entfernt. après, vous me dites qu'il y a encore Und une nach 3 Monaten sagt ihr mir, dass ich noch etwas in meinem Je Bauch habe. ne veux plus être opéré. Ich will nicht mehr operiert werden. Le Seigneur a fait cette parole. Der Herr ist Alléluia. Halleluja. Herrlichkeit. Wow. Herrlichkeit. Je suis rentré à la maison en pleurant. Ich bin zu Hause Malgré j'avais wieder zurück confessé. nach Hause gegangen, aber ich weinte dabei. Ja, Mama, die Obwohl sagt, ich schon geredet habe, ich sagte, Mann, es geht nicht. On a prié ensemble. Dann haben wir zusammen gebetet. Le Seigneur a fait ce qu'il pouvait faire. Der Herr hat das getan, was er tun konnte. Un mois après ce Ein qu'il Monat pouvait faire. später, nachdem der Arzt mir Je suis zur Botschaft tombé sagte, wurde ich schwanger. Alléluia. Puisque un pasteur, pour le moment, il était frère à l'époque, Denn ein Pastor damals, der ein Bruder für mich war, était venu chez vous. Vous allez comprendre ce qu'il va passer après chez ihr wird verstehen, was damals passiert gesagt Il était hat. évangéliste. Er war ein On l'a Evangelist. laissé à la maison. Wir haben ihn zu Hause On empfangen. n'a pas dit aux frères cotisons. Und wir sagten, Alléluia. ja, kommen wir zu Les pasteurs ne nous ont pas demandé de bénir ces Der messieurs. Pastor hat uns nichts gefragt. C'était la parole qui avait sorti. Das war das Wort, das Ça nous a touché. Das Wort berührte uns. On l'a invité à la maison. Wir haben ihn bei uns zu Hause Mon mari a eingeladen. fait une valise. Un Burkinabé, pas un Mein Congolais. Mann hat für ihn so einen Koffer vorbereitet. Il m'a posé la question. Und er stellte mir die Combien Frage, de temps vous êtes en Allemagne? wie lange lebt ihr schon hier in Deutschland? Ich sagte, seit 3 Tu as combien Jahren. d'enfants? Wie viele Kinder hast du Il denn? dit non. Ich sagte, ich habe kein Kind. Il a compris. Und er hat verstanden, Alléluia. Alléluia. Et il y a un problème dans cette dass maison. es ein Problem gibt da zu Alors, il Hause. avait prié ces jours. Und er hat an diesem Tag gebetet, dieser Pastor, bevor er wieder zurückgeht. Regarde cette famille. Guck mal, diese Seigneur, je Familie. ne connais pas. Vater, ich kenne ihn Mais nicht. nous l'avons reçu en ton nom. Aber sie haben mich empfangen Les jours durch que deinen je Namen. viendrai dans cette maison. Wenn ich wieder Et je zurückkehre, t'ouvre. lass mich ein Kind
m'avait dit que je devais être réopéré. Und nach 6 Monaten erinnerte er mich, als der Arzt mir sagte, dass ich wieder operiert werden Avant sollte. qu'il nous appelle le matin, Bevor er mich anrief, une semaine j'étais en gêne. war ich eine Woche lang im Gebet, im Avant que Fasten. je vais pas dire ça aujourd'hui, c'est vraiment quelque chose que je vais dire ça Bevor ich prochainement. gefastet habe, ich sage es jetzt nicht, ich sage es J'avais nicht. dit à mon Dieu, Ich sagte zu meinem Gott, du musst in meinem Leben agieren. tu dois me dire quelque Du chose. musst mir was sagen. Mon mari n'était pas au courant. Mein Mann wusste nicht Bescheid, Il m'a dit que je n'étais pas épousé pour les enfants. denn er sagte nicht zu mir, ich habe dich nicht Si geheiratet on für pourra Kinder. rester stérile, nous allons rester comme ça. Je Wenn ich t'aime. steril bleiben bleibe, so denn ich liebe dich, das war ein Une Wort. semence. Il va donner encore espoir. Espoir. Herrlichkeit. Voilà. Le matin, Und morgens j'ai fini ma prière. Une semaine. habe ich mein Gebet beendet. Le frère là, l'évangéliste. Und dieser Evangelist, dieser Bruder damals, Le matin. là. rufte mich an, morgens, wenn ich zu Hause, und dann nahm er meinen Mann. Bonjour frère. Er sagte, En partant de oh, Burkina Faso. hallo Bruder, Est-ce que la sœur était enceinte? ist die Frau schwanger? Papa dit non. Der Vater sagte, On a nein, même dit qu'elle doit être du réopérée. musst operiert werden. Le frère dit, je vous dis, Der Bruder sagte, le ich sage Seigneur euch, vous a donné dass un der enfant. Herr euch ein Kind gegeben Un hat. garçon. Ein Junge. Papa Michel, c'est le ton Papa Michel. qui va passer. Das ist der, den du jetzt gesehen hast. Ein Et cet Junge. enfant viendra pour élever le nom de Und Dieu. dieser Junge wird kommen, Gottes Namen zu verherrlichen und wird Gottes Wort wirklich bestätigen. Papa te dit, mais le docteur a dit. Und dann sagte mein Mann, aber der Arzt hat doch schon gesagt. Les frères répètent, je vous dis ce que les médecins Und der m'ont Bruder dit. wieder, ich sage es, Alléluia. Les médecins de médecins. Arzt der Ärzte. Je pose, papa te dit, c'est qui? Papa, Theo, wer ist das? Il dit, c'est les frères Germain. Er sagt, alles dieser Bruder. Il parlait. Er redet. Alléluia. Halleluja. Toi, il parlait. Er redet. Dieu nous a donné. Gott hat uns gegeben. J'étais dans la révélation. Dann war ich in der Offenbarung. J'étais dans la révélation. Puisque j'avais prié. Alléluia. Mais si tu as invoqué moi, je devrais voir des choses cachées, des choses que tu ne connais pas. Ich werde euch Dinge zeigen, die verboten sind. J'ai accepté la révélation. Und ich habe diese Offenbarung ergriffen, akzeptiert, diese Prophezeiung. J'avais des doutes encore. Da ich noch ein bisschen gezweifelt habe, das ist der Leib. Je dis, Seigneur, tu dois me confirmer Ich sage, Vater, du musst nochmal bestätigen. Ist es wirklich so? Les mêmes jours. Am selben Les Tag, mêmes jours. am selben Les Tag, fois, Abend, un évangéliste juif ein Evangelist, ein jüdischer est venu Evangelist, prêcher dans notre ville. er ist gekommen und hat gepredigt in einer Stadt und ich wurde eingeladen. Les frères est venu devant moi. Dieser Bruder kam vor mir so. Der Herr wird große Dinge in deinem Leben tun, er kennt dich. Il va t'utiliser pour Er wird dich mächtig benutzen. Ce n'est pas la personne, c'est Dieu qui me Das war nicht Alléluia. aber Gott bestätigt mir das. Confirmation comme ça. Und ich hatte 3 Bestätigungen. Un mois après, j'étais aïe. Nach einem Monat wurde ich Le schwanger. mois j'ai fini. Dann ging La femme au père de sang. die Frau, die Ce jetzt jour-là, le mois j'étais fini. dann war diese Krankheit zu ändern Mais diesen quand Tag. le médecin m'avait dit que tu ne peux pas, Da hat der Arzt mir gesagt, du darfst nicht oder du kannst nicht. j'attendais encore. Wartete ich noch. Une semaine. Eine Woche, 2 semaines. 2 Wochen. Mon mari a remarqué. Mein Mann hat es gemerkt. Alléluia. Si tu as changé ma sœur, Wenn du dich si la verändert hast, parole fait quelque chose dans ta vie, wenn Gott das Wort etwas tu es in la dir première personne à produziert, constater ça. bist du die Erste, die das Ganze Et la deuxième personne, c'est celui qui est à côté de toi. Die zweite Tu vois que tu Person, as changé. die zweite Person, Alléluia. Mon mari a vu ça. mein Mann hat es gesehen, Je n'avais pas utilisé ça. Hein? dass ich es nicht Je verwendet n'ai pas habe. demandé l'argent. Hein? Ich habe kein Geld Et toi gefragt. comment? Moi je dis, hey. Und du sagst, Un jour on a eu le courage, homme et femme. eines Tages haben wir wirklich diesen On Mut doit aller ergriffen. voir le médecin. Und dann sagen wir, wir müssen den Arzt begegnen. Nous Er muss uns sagen, was passiert. sommes allés. Wir sind dahin gegangen. Le médecin quand il est venu pour appeler les gens, Als der Arzt angekommen ist, um Leute zu rufen, il m'avait dit, er sah mich und sagte, oh, bist du gekommen, um die Operation zu vous bestätigen, allez um das zu comprendre que les unterschreiben? médecins que je vais dire maintenant spirituellement, ce sont les serviteurs de Dieu. Ihr werdet verstehen, dass die wahren Ärzte wirklich die Diener Gottes sind. Alléluia. Voilà, le docteur me pose la question. Und dann stellte mir dieser Arzt die Frage, Non, und ich sagte, nein, puisque l'hémorragie est finie. denn diese Krankheit ist zu Il me Ende. dit, je t'avais dit, madame. Er sagte, ich habe sie doch Il gesagt. parlait très bien français. Er redete sehr gut Je
Französisch. Tu ne peux pas concevoir. Du kannst doch nicht gewähren. Moi, je dis, est-ce que tu ne peux pas me consulter? Ich sagte, Consulter. Tu ne peux pas me consulter. oh, danke. Du kannst es schon versuchen. Je me dis, oui, je peux le faire. Er sagte, ja, ich kann es tun. Quand je suis entré, Als ich reingegangen mon bin, mari était découragé. mein Mann war schon entmutigt. Vous avez suivi son témoignage ici. Hein? Ihr habt uns sein Zeugnis Il y a gefolgt. des femmes et des hommes spirituels qui ont compris, c'est le temps maintenant. Spirituelle Alléluia. Frauen, die begriffen haben, dass die Zeit jetzt Mon mari a ist. dit, entre. Mein Mann sagte, geh da Comme rein. les docteurs ont dit comme ça, entre. Wie der Arzt gesagt hat, geh da rein. Je suis entré. Da bin ich reingegangen Les docteurs ont commencé. und dann fing der Arzt an. Il était trop sûr. Er war so Il sicher, va voir les kystes. dass er wirklich eine Kiste sehen wird in mir. Il a commencé. Er fing an zu gucken. J'avais mal maintenant. Ich hatte Parce Schmerzen, que l'école était déjà fermée. denn das Kino war schon zu. Alors je lui ai posé la question. Ich habe mir die Frage gestellt, Avez-vous vu encore une maladie? hast du noch eine Krankheit entdeckt? Tu n'es pas ça, mes frères et sœurs. On te dit aujourd'hui, tu as la mur, mais on te dit ce sont des Man questions. sagt, das Krankheit ist C'est ça. mal das und das und J'étais das. habitué à ça. J'ai changé 8 médecins. Ich habe 8 Ärzte C'est gewechselt. lui qui a été le 8e médecin. Das war der 8. Arzt. Je lui dis, tu as vu encore une autre Sagte, maladie? hast du noch eine Krankheit entdeckt? Il a eu pitié de moi. Er hatte Mitleid mit Il mir. a déposé les trucs. Er hat dieses Gegenstand, dieses Gerät auf Seite gestellt. Bis je suis pas Er sagte, du bist schwanger. français, hein? Er redet mit mir auf Ces Französisch. jours-là, An diesem il Tag a parlé en allemand. hat er auf Deutsch Oui, geredet. mais c'était pas possible. Das war ja möglich. Il a vu les millions enlevés. Et Dieu a mis encore. Et c'est quoi que ça passe? Ces jours-là, quand il m'a dit, Doubi, je suis pas là. Als er zu mir sagte, du bist schwanger, Je suis descendu. bin ich runtergegangen. Vous voyez que j'ai mis là. J'ai mon numéro en haut. Dans son cabinet, Da in seiner Praxis. j'ai dit, quoi? Ça a commencé ce jour-là. J'ai dit, quoi au Seigneur? Mon mari était là, il a entendu. Vous voyez qu'on va encore me opérer. Il est venu, donc il croit en moi. La fois où je suis pas là. Notez, on a fait le culte ce jour-là. Alléluia. On a fait le culte dans le cabinet. C'est lui l'assistant. Wir sind aus dem System heraus. Alléluia. Gloire soit à l'éternel. Verherrlicht. Voilà cette femme. Genauso diese Frau. Les enfants ont bougé. Die Kinder haben sich bewegt. Elle n'était pas habituée à ça. Das war keine Gewohnheit. Quand tu reçois Jésus-Christ comme ton Seigneur, Wenn du Gott als Herr und Retter tu empfängst, dois deine passer Liebe, le deuxième étape. musst du in der zweiten Etappe, in der zweiten Stunde hineingehen. La chair doit tomber. Der Leib muss fallen. L'esprit doit croître. Und der Geist muss steigen. C'est un combat. Das ist ein Kampf. Alléluia. Alléluia. Un combat. Das ist ein Kampf. J'avais reçu l'enfant Ich habe das Kind erhalten. un jour. Eines Tages, Mon enfant avec 8 mois dans mon ventre. mein Kind im 8. Monat noch im Leib. Le docteur me dit, tu ne peux pas rater un rendez-vous. Der Donc, Arzt chaque sagte année, zu tu vas mir, être là. du darfst keinen Termin verpassen. J'avais vraiment une opération. Denn ich hatte wirklich eine Operation. Voilà, ce jour-là, j'étais tellement fatigué. Ich war so J'ai müde. dit non, Ich sagte, nein, je vais aller demain. ich gehe einfach morgen. J'appelle mon mari qui est au travail. Ich habe einmal angerufen. Tu es parti pour le médecin? Er sagte, bist du zum Arzt Ich bin gegangen? fatigué. Ich so, nein, ich bin Je vais müde. aller demain. Ich gehe morgen. Il m'a rappelé. Und er hat mir, C'est ce que le avait dit. er hat mich da und er sagte zu mir, Was? der Herr, guck, hast du gesehen, was er gesagt hat? Geh einfach zum Arzt. Je me suis réveillé. Dann bin ich aufgewacht. Je suis allé voir le médecin. Ich bin gegangen, habe den Arzt Il a besucht. regardé. Er schaute mich an. Il a Er hat regardé. geguckt. Oh! Er sagte, oh, L'enfant a tourné la tête en haut. das Kind hat seinen Kopf wieder nach oben gedreht. Vous savez, mes frères et sœurs, Wisst ihr, meine Brüder und Schwestern, l'enfant, la tête était en bas. der Kopf war unten. Parce que 8 mois, c'est presque la 8 Monate, das ist schon fast am Ende
Ende der On dit Schwangerschaft. qu'il a tourné. Man sagt, er hat seinen Kopf nach oben Comme gedreht. il avait beaucoup de cheveux. Da er viele Il Haare avait hatte, toujours mal. hatte ich tierische Schmerzen. Alléluia. Halleluja! Quand on te dit de donner l'amour, Wenn man dir sagt, dass du die Liebe on te geben fait sollst quelque chose, c'est la haine qui vient. und man macht etwas, Ça fait mal. Hass. Parce que ce n'est pas ton activité. Denn es ist deine Gewohnheit zu hassen. Toi, tu aimes toujours. Du liebst Même si on te fait du mal, tu t'as compris. Alléluia. Wow. Herrlichkeit. Voilà, j'avais un problème So encore. hatte ich noch ein Et on Problem. te dit, tu dois aller à l'hôpital maintenant. Der Arzt sagte, du musst jetzt sofort zum On peut Krankenhaus. sauver un enfant de 7 Das mois. Kind kann doch gerettet Mais oui, werden. moi. Das Kind im 7. Monat kann gerettet werden, aber im 8. C'est Monat vraiment difficile. ist ein bisschen schwierig. J'appelle encore mon mari. Und dann habe ich meine Mama Et qu'est-ce angerufen. que le mari? Guck mal, was der Arzt wieder gesagt hat. L'enfant a tourné. Das Kind hat sich war mourir dans le ventre. Er wird in meinem Bauch Et sterben. je vais faire le mot, mais. Und was soll ich Mon machen? mari dit, qui a placé cet enfant dans ton Mein Mann ventre? sagte, wer hat dieses Kind in dein Leib gesetzt? Und ich sagte, Gott. Qui peut changer la tête de cet enfant? Wer kann dieses Kopf? Alléluia! Herrlichkeit! Quand les gens le font, c'est bien rebelle. Wenn die C'est quelqu'un qui fait ça, qui fait moi je vois la révélation de Dieu. Dann sehe ich Et c'est qui a fait ce pour moi. Alléluia! Il me dit, qu'est-ce que c'est Er sagte, was sagte dir der Herr? Geh ins Krankenhaus. Je suis allé à l'hôpital. Und dann bin ich ins Krankenhaus gegangen. Malheureuse comme tout. Mais j'avais prié la nuit. Les docteurs Ich habe disaient, Arzt sofort on va te laisser la nuit. Der Arzt sagte, wir lassen Les es so, matins. aber morgen, C'est la même chose. wenn Même wirklich nur noch derselbe Fall ist, Ok. dann müssen wir dich Et operieren. les risques, toi-même. Und das Risiko musst du Das selber ist tragen. gut. Denn es ist noch im 8. Monat, das Kind. J'avais prié la nuit. Ich habe gebetet an diesem Seigneur, Abend. tu dois me Ich protéger. sagte, Gott, du musst mich J'ai beschützen. déjà témoigné, non? Ich habe Alléluia! Ah, quelle honte! Was für eine Schande. Aïe, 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 aïe. Oh, moi, non, moi, vous finissez. Oh, das Kind selber gestorben. Bon, il a été busy. Ah, gloire! Herrlichkeit! Herrlichkeit! Et la nuit, Und an diesem j'ai Abend, diese entendu Nacht, un mouvement. habe ich eine Bewegung gehört. Der Heilige Geist ist plötzlich gekommen. Ich habe eine Bewegung gespürt in meinem Leib. L'enfant a retrouvé la position. Alléluia! Halleluja! Les matins, les docteurs sont là. Les matins, 8 heures. Morgens kamen die Ärzte um 8 Uhr, Pour confirmer leur opération. um deren Operation zu bestätigen. Quand ils ont regardé, Als sie dann schauten, wunderbar. oh, Wunderbar. wunderbar! Ça, c'est la main de Dieu. Das war die Hand Gottes, so die Hand Gottes kann sowas Même si verbieten. on cherche à tuer ton ministère, Auch wenn man dein Ministerium zerstören möchte. tuer tes dons, Auch wenn man deinen Kampf zerstören möchte. invoque l'éternel. Rufe den Herrn. C'est ça que Rebecca a fait. Das ist das, was Rebecca getan hat. Voilà, Rebecca a réfléchi. Rebecca überlegte. C'est mon mari qui avait pris pour moi. Mein Mann hat für mich gebetet. Maintenant, les enfants bougent. Und die Kinder bewegen sich. Donc, je dois aller vers mon mari. Das hat ich muss jetzt wieder zu meinem Mann gehen. Regarde ce que tu as Und fait. sag, guck, was du getan hast. C'est ça qu'on dit, non? Das ist das, was man immer sagt. C'est toi qui m'as fait venir ici en Europe. Du hast mich nach Europa Si tu me gebracht. donnes ça, tu vas voir. Hey, dass ich das ist Qui m'a fait ça, non? Wer hat mich Au lieu nicht d'aller vers l'éternel, anstatt zum Herrn zu gehen? Rebecca a réfléchi. Rebecca hat überlegt. Non, non, non. Nein, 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 C'est nein. Dieu. Das ist Gott. Vous avez lu quand maman Ihr habt doch Emma gelesen, was Emma que gelesen hat. tes grossesses sera pénible. Deine Schwangerschaft wird wirklich Elle a pensé à cette parole. Deine Schwangerschaft wird wirklich schlecht. Pour que ça ne soit pas pénible. An dieses, nee, dass es Je schwierig dois sein le voir, mon wird. Dieu. Und dann sagte sie, ich muss meinen Gott sehen, damit meine Schwangerschaft nicht schwierig wird. Cette femme qui avait le discernement, Dieses Wort, die wirklich begriffen hat, elle est allée voir. sie ging zum Arzt und hat geschaut. Le révélateur. Sie hat wirklich eine Seele auf Sachen Il a offenbart. donné la révélation à cette Und femme. dann hat er ihr eine Offenbarung Qui a gegeben. deux Du enfants. hast 2 Qui Kinder. a deux Du nations. hast 2 Qui Nationen. a deux natures. Du hast 2 Tu as la Nationen. chair, tu as l'esprit. Du hast der Leib. Alléluia. Il y a deux testaments. Du hast 2 L'ancien et le nouveau. Das Il y a Alte, deux das alliances. Neue. Du hast L'ancien et das le Alte, nouveau. das Il a expliqué à cette femme. Neue. Und er hat dann diese Frau das Ganze Il a erklärt. dit la deuxième Sagte, enfant das 2. Kind va assujettir les deux. wird wirklich über das erste sein.
Alléluia. La femme était révélée. La révélation. Die Offenbarung. C'est avoir des informations sur des choses cachées. Das ist wirklich Informationen. Des choses cachées. Informationen haben von verbogenen Dingen. D'une manière surnaturelle. Man offenbart die verbogenen Dinge auf einer übernatürlichen Weise. Cette femme a protégé la révélation. Diese Frau hat diese Offenbarung wirklich gut Parce qu'à l'époque, gemacht. son mari était déjà Denn vieux. damals in der Epoche war ihr Mann schon alt. C'est monsieur qui avait prié pour elle. Dieser Mann, der für sie gebetet hat, Avait perdu la vie. hat wirklich alles verloren. On a lu là-bas. Seine Sicht verloren. Il était devenu un peu aveugle. Wurde blind, konnte Parce qu'il nicht avait mehr sehen, vieilli. weil wurde alt. C'est quand les enfants ont grandi, j'espère que quand les enfants commencent à travailler, c'est à l'âge de 18 ans. Denn wenn die Kinder wachsen, wie die Kinder heutzutage ab 18 arbeiten, 40 ans, 60 ans, 40 18 ans, ça fait 7 ans, 8 ans. 40 Jahre, On calcule les temps. Alléluia. 40 Jahre berechnet die Zeit. L'homme avait atteint 78 ans. War 78 Jahre alt, der Mann. La vision a vieilli. Seine Vision wurde schon geältert. Il ne savait plus que Dieu est sorti du système. Wusste nicht, Alléluia. Et Rebecca, c'est l'église d'aujourd'hui. Und das Rebecca, die Gemeinde von heute ist. Eine Offenbarung. Eine Gemeinde ist eine Offenbarung. Une église qui marche dans la parole. Eine Gemeinde, das laut Gottes Wort geführt Qui wird. pratique la vie de Jésus-Christ. Und das ist Gottes Leben praktiziert. Eine Gemeinde, das den Herrn anbetet. Alléluia. Halleluja. Voilà, cette femme a dit non. Und dann sagte diese Frau, C'est un secret. das ist ein Geheimnis. Je ne peux pas dire à l'homme qui est déjà aveugle. Ich kann nicht zu meinem Mann, ich kann nicht sagen, dass er blind ist. Il ne voit pas, Der sieht nicht. il ne comprend pas. Er versteht nicht. Je garde la révélation. Ich bewahre Je vais und protéger la behalte. révélation. Ich werde es bewahren. Mais quand les enfants sont nés, Und als die Kinder zur Welt kamen, elle a vu ce que Dieu lui a dit. hat sie gesehen, was Gott gesagt hat. Ça vient de Dieu. Wenn das von Gott kommt, Alléluia. Si une révélation vient de eine Dieu, Offenbarung von ça Gott, doit s'accomplir. dann muss es sich Et erfüllen. les femmes doivent Und les die Menschen und die Frauen, die spirituelle Augen haben, werden es sehen. Gloire soit rendue à Der l'Éternel. Herr ist nochmal verherrlicht. Voilà, elle a vu les enfants. Elle So a compris. hat sie ihre Kinder gesehen, hat Et verstanden, Jacob, dass Jakobus elle les choisit de Dieu. Gottes Auserwählter war. Ce n'est pas Esaü, selon la Das war nicht Esau laut die qui Tradition, va aber das, hériter l'héritage. der dieses Erbe wirklich besitzen sollte. Des visions différentes. Das waren zwei verschiedene Dans une Visionen. même famille. In einer Dans Familie. une même église. Alléluia. Halleluja. Oh, gloire. Herrlichkeit. Isaac, pour lui, c'est Esaü. Für ihn war das Esau. C'est l'aîné. Das war der C'est Erste. selon la coutume. Laut der Tradition. C'est lui qui a commencé l'église. Der die Gemeinde Même s'il begonnen hat. marche dans le péché. Auch wenn er der Sünde Il a geht. commencé avec nous. Dann hat er das On begonnen va lui hat. donner le poste. Wenn wir den Posten. Alléluia. Il n'y a plus le temps. Le temps a changé. C'est la révélation maintenant. Jetzt kommt und ist die Zeit der Offenbarung. Gloire au Seigneur. Der Herr sei nochmal verherrlicht. Voilà, cette femme a protégé cet enfant. So hat diese Frau das Kind bewahrt. Jusqu'à tel point, Bis zu diesem Punkt. elle a usé le mensonge. Le mensonge. Nein, Elle a utilisé. dann hat sie die Lüge wirklich verwendet für das Kind. Alléluia. Halleluja. Pour que cet enfant puisse hériter. Damit dieses Kind diese Erbe bekommt. Regardez la vision du Père. Lass uns mal die Vision des Vaters gucken. On dit il aimait manger Er liebt es zu essen. le gibier. Er liebt es zu essen. Alinga misuni. Er hat Fleisch, Alinga mbongo. Geld geliebt, Alinga bilamba. Klamotten geliebt. Waya kokoron payé. Alléluia. Ce n'est pas ça que le Seigneur a dit à son Das père. war nicht das, was Gott dem Vater Abraham sagte. Avant de venir, Isaac il va te donner la viande Dass ou le bevor gibier. er Isaac segnet, ihm Il erst a changé la vision. der Mensch hat seine Vision geändert. C'est l'église d'aujourd'hui. Das ist die Gemeinde. Ils ont changé des choses Wir haben die Sachen ganz à cause de verändert. l'avènement. Weil sie blind sind. Alléluia. Voilà. So Le papa dit à Isaac, sagte der Vater zu Esau, tu sais que je suis devenu vieux. du weißt, dass ich alt bin, Bientôt je vais mourir. bald werde ich sterben, Mais je vais te bénir. aber ich will dich segnen, werde dich segnen. Bevor ich dich segne, Prends les armes. nimm die Seele Va dans la forêt. und geh bald Va chasser. und geh Un gilet. Geh im Fleisch und Amène ça. koch das ganz gut und bring mir das. Manger. Und
Und dann werde ich sehen, wenn wir Fleisch bringen. Est-ce qu'il y a une femme à côté de message? Alléluia. Gloire au Seigneur. Der Herr soll immer verherrlichen. Quand c'est papa parlait, Aber als der Vater la femme redete, révélée. die offenbarte Frau hörte zu Elle a su que ce n'est pas de Dieu. und dann hat sie verstanden, dass es nicht von Gott kam, diese Offenbarung. Die nächste Botschaft ist, dass Gott uns gegeben hat, dass eine Stimme, was gehört wurde. La femme révélée a entendu. Diese offenbarte Frau hat gehört. Je peux m'en aller dire à ses Sie parents. sagte, kann ich nicht zum Vater D'abord, je gehen? suis une femme. Ich bin erst eine Frau. Selon la coutume, la femme ne peut rien dire. Ja, die Tradition darf die Frau nicht sagen. Qu'est-ce que moi je dois faire? Was soll ich jetzt tun? Non, Seigneur, je vais faire ça. Vater, ich will das tun. Comme les femmes sages de l'Égypte ont fait, hein? Wie diese Weise J'aimerais faire ça pour qu'on ne change pas la ich es vision. ebenfalls tun, damit die Vision sich nicht verändert. Parce qu'il y a des Rebecca dans la femme. Gibt es etwas hier unter uns? Alléluia. Halleluja. Voilà, cette femme a pris son fils. So hat diese Frau einen Sohn genommen. Der La Unterschied. femme a dit à son fils, Die Frau sagt j'ai entendu ton père. zu ihr Sohn, ich habe den Vater gehört. Parce que cet enfant était avec sa Denn maman. dieses Kind war mit seiner Mutter. L'enfant était déjà révélé. Und das Kind De war ce qui était en lui, offenbart de durch son das, don. was in ihm war. Er hat eine Gabe. Alors, pour que ça ne se passe pas comme ça, Damit es sich nicht verwirrt, toi, va dans ton pot. dann La geh in der différence. Herde. On dit à l'autre, va dans la forêt. Und man sagt zu dem La anderen, tige geh est mal pas ma nyama. da bei den Ok, Tieren. le repousse dans la nyama. Damit du mit den Tieren kämpfst. Ok, la nyama. Damit du ein Tier Dans une nyama, lebst, bon, ein Tier kannst du mal jemand umbringen, damit du zu ihm kommst. Damit du mit ihm kommst, zum Vater. À l'enfant révélé, Und der offenbarte Kind il est capable de soi. und die Mutter sagte dann, geh einfach nehmen. Alléluia. Va prendre. Geh und nehmen. Regarde, je suis une femme que le Seigneur Ich bin eine Frau. aime. Das Je le sais. Ich weiß das. Pour offrir à Dieu quelque chose. Um Gott etwas zu Je opfern, ne peux pas les combattre. gehe ich nicht kämpfen. Alléluia. Halleluja. On ne va pas commencer à rappeler chaque jour pour moi. Wir werden nicht jedes Mal hier reden über mich. Parce que j'ai ça pour mon Dieu. Denn ich habe es für En meinen Gott. effet, Ich reserviere es, bewahre es für meinen Gott, das, was ich ihm geben möchte. la femme a dit, va prendre deux. Diese Frau sagte, geh 2 nehmen. L'homme a dit, va tuer un. Und der Mann sagte, geh einen umbringen. Nous sommes dans le système de deux. Wir sind im System von 2. Un homme et une femme. Alléluia. Dans l'église, un homme et une femme. Dans le ministère, un homme et une femme. Va prendre deux. Geh 2 nehmen. Ça, c'est la révélation de Dieu. Das ist die Offenbarung Pas Gottes. un, deux. Nicht 1, sondern 2. Alléluia. Halleluja. L'enfant est parti. Und das Kind ist gegangen. Il a fait exactement ce que ça Er hat veut dire. genau das getan, was Mais ihm avant de gesagt faire, hat. il pose la question. Aber bevor er das getan hat, hat er seiner Mutter die Frage gestellt. Moi, je suis pas venu. Mutter, aber ich bin nicht gut angezogen. Si mon père remarque que c'est une peur pour moi, c'est pas Ich ça. bin nicht geschützt, aber wenn der Vater wirklich möchte, dass ich Esau Je ist. vais attirer la malédiction. Und ich werde doch verflucht dann. Ça vient dire, va faire. Die Mutter sagte, Si tu geh es und dans la tu es. volonté de Dieu, Wenn in Gottes Dieu va Wille te ist, protéger. dann wird Gott dich Dieu beschützen. va te protéger. Même si on te critique, même si on te dit qu'il n'y a pas de moyen, et même si on te dit, Alléluia, tu es dans la volonté de Dieu. Voilà, So, l'enfant a fait. und dann hat es La gesagt, différence entre papa, der Unterschied zwischen dem Vater und dem vous Mutter. allez faire la différence entre la coutume et la révélation. Wir werden jetzt den Unterschied zwischen Papa est Kultur und die Offenbarung. Tu vas préparer sa Der première. Vater sagt, du musst es selber Il vorbereiten. avait une femme à la maison Er hat eine Frau zu qui Hause, connaissait son coup, die seine qui pouvait préparer pour Die hätte elle. alles auf ihn gucken können. Ce sont les hommes Das sind Männer, qui prennent les décisions sans femme. die einfach nur so Ils entscheiden. croient que l'enfant lui appartient. Und die dachten, dass das Kind ihm gehört. Alléluia. C'est ça les troubles dans les foyers. Les troubles Das dans ist les Verwirrung ins Ehen bringt oder Verwirrung in Gemeinden La bringt. femme a dit des grandes choses ici. Diese Frau hat große Dinge gesagt. Merci Papa Michel. Danke, lieber Michel. Puisqu'on va accorder cette journée au Weil uns diesen Tag Moi nicht aussi, la ermöglicht même hat. chose. Alléluia. Halleluja. Parce qu'elle ne peut pas faire sans son mari. Sie konnte nicht etwas ohne jemanden tun. Sinon, ça allait être la guerre ici. Sonst gäbe es ja einen Krieg. Dès qu'il est dit, ma âme. Sonst gäbe es On va ja dire, si maman, c'est pas la moi. Oh, die gibt es da On va dire, si maman, c'est la fête. Alléluia. Gloire au Seigneur. Gloire au Seigneur. C'est la fête. Pas dans le rap. Mais l'homme a été révélé.
Aber der Mann wurde offenbart. Aïe, Er kennt mich nicht. Er kennt euch die Gemeinde nicht. Und man fragt, wo bin ich? Halleluja! Herrlichkeit! Ich habe die Einladung gelesen, das hat mich sehr berührt. D'abord, l'évangéliste Colette de l'église était. Evangelist Colette von dieser Gemeinde. Vous avez eu l'invitation chez Papa Shekina? Ihr habt doch die Einladung von Papa Shekina gesehen. Le nom de mon église. Man hat doch die Gemeinde für meine Gemeinde beschrieben. Je dis toujours que je suis dans le corps de Christ. Le Seigneur envoie partout où il fait. Alléluia. Je suis dans l'église de Ich Dieu. bin in der Gemeinde Gottes. Je suis Die Gemeinde un Gottes. missionnaire. Ich bin eine Missionärin. Vous allez comprendre tout à l'heure. Ihr werdet alles verstehen gleich. Voilà. Il y a la bénédiction maintenant, parce qu'il y a l'unité. Da kam der L'homme Segen. et la femme sont unis. Es ist ein L'église est Einheit. derrière. Die Frau und der Mann waren J'ai vu les mamans eine dans la Gemeinde. Alléluia. Ça va pas Mama, ihr werdet Gott segnen dich. Alléluia. Die Kinder zu unterstützen. Gloire au Seigneur. Der Herr sei verherrlicht. L'homme a fait ça sans la femme. Der Frau hat das ohne die Frau Il dit getan. à son fils de préparer. Und er sagt zu seinem Sohn, koche mich. Alléluia. Alléluia. Er will zu seiner Frau essen. Voilà. L'enfant, quand il est parti, Als es Kind gegangen sa ist, maman fait quoi? was hat die Mutter getan? Pour que le papa, puisqu'il était charnel, Weil er war il körperlich. fallait qu'il touche. Und er sollte La maman prit les habits d'Esaü. Und das Kind hat dann die Klamotten von Esaü genommen und hat es dann sein Kind Il a fait gegeben quelque chose d'extraordinaire. und etwas Extraordinäres getan. Die Hände, Il a mis les peaux, la peau. er hat Haut getan. Le cou. Il a mis les cheveux de peau. Sie hat den Ketten getragen, dass Puisqu'il était sûr. wenn sie mal so sicher, dass er nicht berühren wird. Amen. Gloire à l'éternel. Est-ce qu'il y a des gens qui me comprennent? Papa Michel est chanté avec les télés de l'église. Papa Michel, Papa fait quelque chose d'extraordinaire la fois passée. dieser Je vais vous expliquer Vater un autre jour. Extraordinäres getan letzte Woche. Ich habe das demnächst Un pasteur qui était dans la révélation ein du jour. Pastor, der Et je damals prie que ça continue jusqu'à ce que le Seigneur und ich bete, Alléluia. Et il a fait quelque chose qui m'a er touché. hat etwas getan, was sich sehr berührt hat. C'est un secret, un autre jour. Das ist ein Geheimnis, das soll ich euch demnächst verraten. Voilà, l'enfant est parti. Und dann ist das Kind gegangen Et papa qui s'étonne. und der Vater war nicht da. Tout de suite là, Jetzt gerade, dans la forêt au combat. beide kämpft man. Alléluia. Halleluja. Dans la forêt de Im Wald bagarre. kämpft man mit Tieren. Les gens qui ne connaissent pas Dieu, on les appelle les hommes animaux. Die Leute, die Gott nicht kennen, man On te wirklich dit d'aller voir Menschentiere. quelqu'un qui ne connaît pas Dieu. Einen, der Gott nicht kennt, und du bist in der Pour lui Gemeinde donner la poste. und dann gibst du Quelqu'un qui einen, vient de la forêt. der aus dem Wald kommt, du gibst einen Posten der Kirche. Alléluia. Halleluja. Vous avez vu ce qui se passe maintenant? Habt ihr gesehen, was gerade jetzt geschieht? Quelqu'un qui n'a pas de connaissance. Einer, der kein Wissen hat, Il vient pour écouter la parole. kommt in Gottes Il Wort. vient pour être enseigné. Kommt, um wirklich gelehrt zu On n'a werden. pas encore enseigné. On est devant pour faire le travail. Zu tun. Et ce que Isaac a fait. Tu das, was Isaac getan hat. Gloire au Seigneur. Der Herr sagte, Herr, Voilà. so, La maman dit ça ne peut pas se faire comme ça. sagte die Mutter, es kann nicht so C'est geschehen. la chair. Das ist das Altar. La loi privée. Das ist Gottes Privat. Ich kann nicht kommen zu scherzen. Alléluia. Halleluja. Oh, j'ai peur de ce Dieu-là. Ich habe so Angst und Ehrfurcht vor diesem Gott. Mein Mann weiß es. Alléluia. Gloire au Seigneur Jésus. Der Herr sagt, verherrlicht. Regarde-moi cette femme. L'enfant est parti. Das Kind ist Le gegangen papa demande. und dann fragte der Il dit oui, Vater, comment c'est bon? ja Papa, ich bin's. Papa a entendu la voix. Und dann hat der Vater die Stimme gehört. Chala, attends aussi. Auch Attends, il a dit l'avion. als er es angezogen hat. Équipe, Mayo équipe Nanga. La roman entre équipe Nanga. Ich schreibe Les autres ont fait du Egal wie du predigst, egal was du tust, ich werde
ans que j'étais avec moi ensemble. 6 Jahre war ich mit euch zusammen. On a travaillé. Wir haben gemeinsam gearbeitet. Wir haben die Herrschaft Gottes erlebt. Aber nur ein Jahr des Missverständnisses. On a 5 ans. Alléluia. Maintenant, il a 5 ans de 10 ans. C'est pourquoi la paix n'a pas eu. C'est pourquoi la paix n'a pas eu. C'est pourquoi il en a pas eu. Alléluia. Toi, ça en est éternel. Tu ne peux pas prendre ma langue ou ta salle au pont. Qu'est-ce qu'on fait maintenant? Was tun wir jetzt? Pas bien fait. Donc, il faut faire un armoire. Alléluia. Gloire à l'Éternel. Er ist verherrlicht. Monte encore. Merci, merci. Papa, tata assume. Und dann hat der Vater ihn berührt. Mais ça, c'est la porte des amis. Aber das ist doch Esaus Haut. Embrasse-moi. Umarm mich mal. Amour, il y a rien de ma tête. Alléluia. Umarm mich mal. Le coup des amis. Alléluia. Halleluja. Mais la voix, Aber die Stimme c'est déjà fort. war von Jakobus. Écoutez, attends, par contre, il a besoin. Auch wenn wir etwas Böses hier, auch wenn wir nicht mein Ruf. C'est papa a mangé. Comme il aimait manger. Wie er es geliebt Vous hat. voyez qu'il va donner la bénédiction. Et pourtant, il était dans la volonté de Dieu. Obwohl er Gottes Wille war. Parce que Jacob a été béni dans le ventre. Wenn Jakobus wurde schon im Leib seiner Mutter gesegnet. Ce que ce papa a fait, c'était la confiance seulement de ce que tu as fait. Alléluia. Vous ne parlez pas de mon domicile à santé. Vous ne parlez pas de mon domicile à santé. C'est une femme qui a compris la parole de Dieu. Gloire au Seigneur. Gloire au Seigneur. Une femme qui fait ce que Dieu a dit de faire pour cet homme. Pour cette femme. Parce qu'il a été béni dans le ventre de sa maman. Und ich gesegnet im Leib seiner Mutter. Alléluia. Gloire à l'Éternel. Toi là maintenant le papa dit seulement ce que le Seigneur avait dit. Und der Vater sagt, Il n'a rien fait. Il était obéissant à la parole de Dieu. Moi je me suis dit, und ich sagte, moi je connais la voix de mon mari. ich kenne die Stimme meines Mannes. Alléluia. Vous savez un jour, Wisst ihr, eines Tages, que le Seigneur me pardonne, je regardais le. der Herr hat mir vergeben und zugeguckt, sonst hätte ich ablenken lassen. Un jour, Eines mon Tages, mari était parti quelque part. mein Mann ist irgendwo hingegangen Et dans la maison où il était, und im Hause, wo on er war, parlait de la jalousie. redet man von Et Eifersucht. les femmes sont jalouses. Die Frau ist Et je dis, eifersüchtig. ah, moi ma femme n'est pas jalouse. Er sagte, meine Frau ist eifersüchtig. Ma femme a confiance en moi. Meine Frau vertraut mir. Il y a une femme qui a dit, ah, papa, t'es Das ist seine Frau, die sagte, auch wenn sie Et comme betet, la soie, Eifersucht. nous allons l'essayer maintenant. Wir werden es jetzt Nous allons ausprobieren. m'écrire total et Wir werden jetzt gucken, ob sie Ma wahrhaftig soeur sont dans la prière. Meine Moi, Schwester, j'étais chez moi en train de ich prier. habe mit Sonntag Je ne beten. savais pas qu'on discutait sur moi Ich là-bas. wusste nicht, dass nicht diskutiert Cette wird. soeur est vivante. Hein. Les jours que je vais terminer, elle va dire que Diese c'était Frau moi. lebt und sie wird doch Ici, einfach en Allemagne. sagen, dass sie es, weil sie das gesagt hat. La femme prend le téléphone. Ils ont Und dann hat des diese solutions. Frau das Telefon genommen, Hallo? hat auf Lautsprecher getan und sie rief mich Déjà, an alors, und sagte Hallo. et je suis bien chez Papa Théo. Und sie sagte, wie ich da Moi, je dis oui. Ich sagte ja. Et s'il est là, Ist er da? Sagt moi, je die dis il Frau. n'est pas là. Il est Ich là. sagte, nein, er ist nicht da, er ist verreist. Ah. Und sie sagte, La femme. die Frau. Moi, j'ai dit, mais présente-toi. Ich sagte,
präsentiere dich doch, sagt er, oh, ich bin irgendwie, ich bin die kleine Schwester von seiner Frau, ich komme aus Afrika, ich hatte eine Brille, aber ich muss ihm das höchstpersönlich geben. Und sie stellte dann die Frage, wer bist du? Alléluia! Moi je dis, je suis sa femme. Und ich sage, ich bin seine Frau. Abala! Oh, ist er verheiratet? Alléluia! Les femmes jalouses écoutez la parole de Dieu. Eifersüchtige Frauen hören das Wort des Herrn. Diese Frau stellte mir die Frage, oh, ist er verheiratet? Und dann kamen wirklich nochmal diese Überlegungen. L'observation de la parole est venue. Beobachtung des Wortes kam. J'ai dit, mais toi tu es la petite soeur, l'amie de sa petite soeur. Du bist die kleine Schwester von seinem Freund. Sa petite soeur sait que son frère est marié. Aber die kleine Schwester weiß, dass der Il a deux enfants. Er hat 2 Kinder. Comment toi tu peux dire que tu ne sais pas puisque tu es l'ami de sa petite Wie soeur? kannst du fragen, ob er verheiratet ist, denn du musst Là, t'as vu tout le monde crier là-bas. Oh! Mon mari dit, und mein Mann sagte, was sagt ich denn? Und danach haben die gesagt, oh, Frau, Versuchungen. Du wirst dich umsonst aufregen. Du komplizierst Leute machen damit Späße. Alléluia. Halleluja. Alléluia. Halleluja. Gloire au Seigneur. Der Herr sei verherrlicht. Gloire au Seigneur. Der Herr sei verherrlicht. Eines Tages in Hamburg eine Ex-Freundin von einem Mann. Die haben aber darüber geredet. Er hat mir erzählt, ich habe auch über meine Vergangenheit geredet. Wir kennen uns. Ich habe uns alle Alléluia. Cette fille a appelé. Diese Frau, diese Ex-Freundin von meinem Mann angerufen. Und sie hat einen Flaschenlöcher. Wir waren noch zu zweit. Der Papa fragt, wer ist das? Oh, Theo, du? Ey, du bist jetzt in Europa. Oh, ich habe gerade bis verheiratet. Weißt du, was für ein Leid ich für dich getan habe? Ist das aber hübsch? Du weißt, ich bin hübsch. Die fing an, alles zu erzählen, was ich nicht gemacht habe. Der Mann sagt, Gloire au Seigneur. und dann habe ich sie vom Telefon gemacht. Und jetzt tu an meiner Stelle, was hast du getan? Antworte mal. Das Telefon habe ich so wir suchen dich doch auf. Mein Mann hat gesagt, dass sie wählen muss, aber gib uns deine Adresse. Und dann die Zeit, wenn wir dich besuchen. Ja, okay. Hat sie aufgelegt. Der Herr sei verherrlicht. Und sie hat mir diese Person angerufen, die Nummer gegeben hat. Diese Frau von Tobias. Das ist eine Frau Gottes. Das ist meine Identität. Ich verstecke es nicht. Voilà mes frères et sœurs. Meine Brüder und Schwestern. Avant de changer quoi? Aber deine Stimme ändert. Ich werde dich erkennen. Esaü a été béni. Esau wurde gesegnet. Pardon, Isaac. Jacob. Jakobus wurde gesegnet. Il est sorti. Ist rausgegangen. Moi, je suis sûr. Ich bin sicher. Quand il était sorti, Als rausging, Il n'avait plus besoin de gants. brauchte dann keine Handschuhe Il mehr. n'avait plus besoin de cacher. Brauchte dann keine Ketten Il mehr. a enlevé Hat ça. alles entfernt. Puisque ça ne servait plus. Alléluia. Si tu as reçu ta bénédiction, Wenn du dein Segen bekommen hast tu sais que tu es une femme bénie. und du weißt, du bist eine gesegnete Frau, ein gesegneter Mann, Tiens-toi debout. dann steh auf, mein Bruder, meine N'utilise Schwester. pas cette tactique-là. Benutze diese kleine Taktiken nicht mehr. Moi, je dis, hein, Ich sage immer, que ça. Je ne sais pas qu'est-ce que je vais dire. mais ich weiß nicht, was je ich vais pas sagen rager werde, devant aber le ich mensonge. werde dich nicht vor Lügen hinknien. Il a eu sa bénédiction. Er hat sein Segen bekommen. Esaü est venu après. Und dann ist
ist auch später gekommen. La chair vient après. Der Leib kommt später. Puisque l'esprit doit dominer la chair. Da der Geist das Leib dominieren muss, Dans le système charnel, laut das menschliche System, c'est la chair qui est née avant. ist der Leib zuvor Et quand Dieu gekommen. avait créé l'homme, Als Gott den Menschen geschaffen hat, de la terre, il a fait la chair. hat dann erst C'était den la Körper chair. erschaffen L'esprit est venu après. und der Geist kam später. Dans la nouvelle alliance, Im neuen Bund c'est Jean-Baptiste qui est venu avant. ist Johannes der Täufer Il est zuvor né de la gekommen. chair. Er wurde vom Et Leib Zacharie et geboren. Elisabeth. Und Zachariah wurde gekommen, Marie est Dieu. Maria und Gott. Et Jean-Baptiste l'avait déclaré. Johannes der Täufer hat reklamiert, Il est venu avant moi. ist vor mir Que gekommen. l'esprit était déjà avant la chair. Alléluia. Jean-Baptiste a reconnu ça. Johannes der Täufer hat es anerkannt, hat Mais Marie, il était né. trotzdem Il est Älteste war. Er von Jesus auf der Welt auf die Mais Welt gekommen ist. vraiment, elle reconnaît que Jésus était plus Aber fort que lui. geistlich war Jesus höher als er. L'esprit doit comprendre Der Geist muss qu'il est plus verstehen, fort. dass er viel stärker ist. David a compris ça. David hat es verstanden. Quand il a vu Goliath venir, Als der Goliath C'était la chair. sah, als er kam, avec le diplôme von der Leib, er kam. de théologie. Er kam und Alléluia. Theologie. Avec les séminaires qu'il a fait, c'est ses premiers années. Und der Seminar, was er gemacht hat. Avec les églises qu'il a fait, c'est fin d'outrage. Il venait comme ça. Er kam so. David qui regarde. Und David sah. Oh, Und er guckte. pourquoi tu viens comme ça? Warum kommst du so? Moi, je dis, c'est ma seule bien. Ich habe nur 5 Et je vais Stücke. dire, c'est ma une bien. Und ich werde aber nur einen Stein verwenden. Et tu vas voir aujourd'hui. Du wirst heute sehen. La malédiction de Goliath est tombée sur Der lui-même. Fluch Goliaths fiel auf ihn selbst. Puisque Goliath était dans la chair. Denn Goliath war im Leib. Alléluia. Halleluja. Voilà maintenant. So Et Esaü entre. Esau kam. Papa, c'est moi. Vater, ich bin's. Mais qui était-il? Hä, aber wer war denn zuvor da? C'est pas moi. Das weiß ich nicht. wer denn zuvor da war. Alléluia. Les regrets que Esaü, Isaac avait eu, hein, Diese Reue, was c'est le regret que Isaac Pharaon hatte. avait eu. Das ist diese Reue, was Pharao hatte. Pharaon qui dit, Pharao sagte, nous allons accabler les hommes. C'est eux de s'aimer. das sind die, die das ganze Ils se Gesetz haben. multiplient. Hein. Die multiplizieren sich, die vermehren Papa, sich. mon mari dit que je Mein veux Mann sagt doch irgendwas Gutes hier. les serpents, les diables disent, nous allons accabler les hommes. Die Schlange, der Teufel sagte, wir werden sie erschwingen. Wir werden sie stechen. Quand ils vont aller travailler, Wenn sie dann arbeiten ils gehen, seront fatigués. werden sie dann müde On sein. les envoie dans des discours. Man schickt sie in die Verfolgung. Man schickt sie in Quand ils Geschäfte. vont rentrer à la Und maison, sobald wir zurück nach Hause kehren, werden sie müde il ne sein. peut pas parler avec sa Und femme. dann kann ich zu seiner Il Frau ne peut pas reden. demander les rapports des Dann kann enfants. er nicht fragen, wie Il es ne den peut pas Kindern parler sur geht. l'avenir. Dann kann er nicht über die Même Zukunft pas sur reden. les sentiments. Nicht mal über die Gefühle Comme reden. ça, ils vont plus multiplier. Und C'est so multiplier. werden sie sich nicht mehr vermehren. Pharaon a fait ça. Das hat Pharao gemacht. Mais à sa grande surprise, Aber seine große il a Überraschung, accabé les hommes. er hat sie Les nicht a verschlingt. Er hat sie geschwächt. Arrivé à la maison, Aber als er zu Hause les ankam, femmes étaient là. die Frau war da. Un mois après, Ein Monat später Pharaon a vu toutes les femmes enceintes. hat Pharao Alléluia! alle Frauen wurden Ah, vous n'avez pas compris. Er hat nicht verstanden. Un mois après, toutes les femmes enceintes. Ein Monat später waren alle Frauen schwanger. Trotz, dass sie verschickt wurden. Pharao sagt, ich hab's doch alle verschlingt. C'est pas trop enceinte. Aber wie sind sie denn schwanger C'est geworden? plus le problème des hommes. Das ist nicht das Problem der C'est Menschen. les femmes Der maintenant. Männer. Es geht um die Frauen. Pas sur Bazar, t'as papa signé, hein. Das sind diese Frauen, dass wenn der Vater sauer ist, oh Vater, lass uns doch gemeinsam beten. Lass uns doch gemeinsam beten. Der fragt der Herr, wie wir sauer sind. Akaba fingi. Auch wenn du beleidigt L'autre bist. candidat que ça n'a pas compté. Heute wird der Sohn verschwinden, was ich On t'observe, hein. Et ça y est, ou t'as qui vient d'entendre. Alléluia. Et ça y est. Das ist er, der Il sie faut le photo kangaye. Jetzt müssen wir ihn Il a verschlingen. envoyé des sages femmes. Er hat dann weite Frauen geschickt. Tant que moi, la zobima. Als das Kind rauskam und der Kopf wurde zerdrückt, Tant que moi, la bimi. Moutou et bimi. rauskam, der Kopf rauskam, La sabota. ich habe schon zur La Welt normale gebracht. césarienne. Ich habe normal Tant und que keine tout à moi, les bimaka. Sobald der Kopf rauskommt, Ata oye na bakante. auch wenn du keine Handschuhe trägst, Ata okusanite. auch wenn du nicht zuvor davon Ata oyengate. C'est que le médecin fait quoi? das wird alles gemacht hat, er bewegt das Kopf
Lied, das Kind. Das ist nur eine Hilfe. Wenn du es nicht tust, wird es nicht rauskommen. Alléluia. Du kannst den selber zur Welt gebracht. Keiner sie hat die Krankenhaus gerufen, keiner Frau hat allein den Kind zur Welt gebracht. Vous avez compris le message? Habt ihr die Botschaft verstanden? Vous avez compris le message? Habt ihr die Botschaft verstanden? Der Herr ist verherrlicht. Tala, Basage, femme, babandi. Diese tüchtige Frau fing an. Wenn sie guckt, soll ich diese Frau umbringen? La vie corruption. Und dann? Pharao hat es noch versprochen. Wenn er mal was sie predigt, sobald ich dann rausgehe, sind sie gepredigt. Wie kennt sie das? Das kann ich jetzt sofort tun. Alléluia. Insensé femme, tu es en train de tuer die Worte der Schwester. Je suis une femme hébreu. Aber den hebräischen Frauen, je suis une femme hébreu. Ich bin eine hebräische Frau. Wenn du mich wütend gemacht hast morgens, c'est l'église de l'unité au c'est le temps, il y a Jean. Das ist die Zeit von Johannes, von Petrus. Ils étaient dans la prison. Sie waren im Gefängnis. Soigneusement fermés. Sie wurden gefesselt. Soigneusement fermés. Alléluia. Alléluia. Die waren im Knast geklaut, das war wie so behandelterweise gefesselt. Mais demain, aber morgen, le Seigneur le voyait dans une église prêcher. Der Herr sollte in der Gemeinde predigen. Il a envoyé son ange. Der Herr hat sein Engel geschickt. Clé surnaturelle. La clé que l'homme ne peut pas avoir. Ein Schlüssel, das ein Mensch nicht besitzen kann. L'ange a ouvert Der Engel hat die Tür des Gefängnisses geöffnet. Bis ins Knastgefängnis. Il a vu les pauvres, les pieds. Und dann hat er die Bibel gesehen. Und er sagte, kommt raus. Geht predigen. Das ist Gottes Befehl, Gottes Ordnung. Ich habe schon gesagt, ich komme aus dem Feuer. Gott, Petrus, geht predigen. Und die sollen normalerweise verurteilt werden, die sollen umgebracht werden. Und die sind dann die Türen geöffnet. Die haben den Schlüssel, um die Türen zu schließen, aber nicht um die öffnen. Wenn die das öffnen, die Tür, um dich umzubringen. Ich komme langsam zum Ende. Die sind dann Prediger gegangen. Die haben Zellen geöffnet, aber die waren nicht da. Aber wo sind denn die Soldaten? Die Soldaten waren da. Die Militären waren da. J'ai dit aujourd'hui, ich sage heute, wenn du ein Soldat und nicht du wirst dann sagen, man hat gesagt, ich soll ruhig sein. Hast du ein Ticket bekommen? Du weißt, was mit mir passiert ist. Du weißt, wie man mich gelassen wurde. Und dann kommst du noch zu mir. Oh, weißt du, was immer gesagt? Und dann gehst du wieder. Rausgegangen wurden, dann entfesselt, dann rausgegangen, predigen. Die Mannschaft, die verurteilt werden sollte. Und dann haben die gesagt, ja, diese anderen sind weg. Und dann wurden sie alle. Und dann haben die gesagt, die gerade suchen. Moi, je personnalise la parole et
actualiser la parole. Ich aktualisiere Actualiser Gottes moi Wort. la parole de Jésus. Ich aktualisiere Gottes Ouais, Wort. Diesen Abend ist gerade am Predigen in der Kirche. Halleluja. Halleluja. Und dann sagten sie, ey, was sollen wir jetzt tun, da die weg ist? Sie ist doch schon weg. Michel. Und dann sagt er, ey, was sollen wir jetzt tun? Wenn eines immer zittert, und dann wird er sagen, dann sind die gegangen und dann sagten sie, gehen Sie hoch, aber ohne Gewalt, dann sind sie gekommen, komm mal bitte. Und jetzt musst du das wirklich etwas, das soll so ohne Gewalt sein. Du lässt es nicht ohne Gewalt. Wenn die Leute wenn die hören ja, der Herr macht sie genau langsam, das wurde schon verboten. Warum tut ihr das denn? Wirklich ganz langsam. Petrus sagte, ihr selber, soll ich euch gehorchen? Er fing an zu bezeugen. Ein Diener Gottes ohne Zeugnis kann wirklich umbringen. Er fing an zu bezeugen. Sie wurden geschlagen, aber sie wurden nicht umgebracht. Und man hat dann gelassen, dass sie gehen sollen. Ich werde mich jetzt hier beenden. Nous demandons que les Gamaliel aient les discernements. Wir beten wirklich um diese Einsicht und Überlegung. Und dann sagen wir, pass auf, diese Leute, wenn sie wahrhaftig von Gott sind, dann werdet ihr mit Gott kämpfen. Lasst diese Leute Gott dienen. Andere sind gekommen und gestorben. Andere einer ist gekommen und ist gestorben. Aber es ist Ces femmes ou ces hommes ont affaire avec Dieu. Alléluia. Halleluja. Le Seigneur vous bénisse. Der Herr segne euch.